Merhabalar. Bugün size gerçekten aslında önemli olan fakat çok farkında olmadığımız bir konudan bahsetmek istiyorum. Mutfaklarımızda, salonlarımızda, yatak odalarımızda kullandığımız kulp modelleri. Çünkü bunları gerçekten bir kere alıp böyle yıllarca kullanmamız gerekiyor. Fakat piyasada o kadar çok kötü kaliteli malzemeler çıktı ki bunların hem görüntüleri çok kötü duruyor hem de belli bir süre sonra ya kırılıyor, ya kaplaması çıkıyor, ya bozuluyor ve gerçekten çok kötü duruyor. Sonra devamını arıyoruz. Bizim müşteriler çok oluyor. Geliyorlar, bu kulübün devamı var mı diye. Tabi bulamıyorlar çünkü zaten geçmiş oluyor modeli. Ondan sonra da ya değişik kulp alıyor, benzer oluyor. Hastalar yüzünden pahalıya geliyor yani. O yüzden kulp alırken kesinlikle iyisini almak lazım. Uzun yıllar kullanabilecek şekilde olanını almak lazım. Bir de görüntüsü tabii ki çok önemli çünkü mobilyanın bütün görüntüsünü bu kulplar değiştiriyor. Ve şimdi gerçekten çok iyi ve kaliteli kulplar çıktı. Özellikle Doğanlar Fabrikası'nın yaptığı. Ve bu modellerden bazılarını size göstermek istiyorum. En azından evinize dolap yaptıracaksanız, kulp alacaksanız önce bu video çok işinize yarayacak. Ben size birkaç modeli göstereyim. Doğanların bu kulp modellerinde renkler çok iyi. Çünkü tabii kapı kollarından da bileceğiniz gibi kaplama kalitesi Doğanların çok üst düzeyde. Yıllarca sattığımız ürünler sonra müşteri böyle bir 10-15 sene sonra anca görebiliyoruz. Belki de 20 sene sonra başka yere alacağı zaman. Çünkü gerçekten bozulmuyor kaplaması. Ve kulpta da en önemli şey kaplama zaten. Çoğu firma beceremiyor bu kaplamayı. Bunun sonucunda kaplamalar bir süre sonra çıkıyor. Bir de tabii renk çeşidi çok önemli. Örneğin şimdi göreceğiniz şu Tekno modelinde şu süper saten diye geçen bir renktir. Normal saten kaplamaktan çok daha farklı bir renktir. Bunun yanında şu şekilde gördüğünüz gibi antik gümüş diye geçen renk. Bir eskitme çok şık durur kapaklarda. Ve şu şekilde Alberifin denen bir renk. Sarı çok şıktır. Ve bu da antresit diye geçen renk. Şimdi bunu yakından göstereceğim modelleri. Bu renkleri gerçekten diğer firmaların yapabilmesi mümkün değil. Özellikle antresit zaten hiçbir firma beceremiyor. Fakat gerçekten bu kulplarda çok şık durmuş. Ürünleri daha yakından görmeniz için buraya geldim. Orada biraz daha ışık yetersizdi. Şimdi şöyle görebileceğiniz gibi bu kulplarda gerçekten kaplama birinci sınıftır. Ve hiçbir şekilde çıkmaz. Mesela şu antresit rengi dediğim gibi hiçbir firma tutturamıyor bu şekilde. Çok ya koyu yapıyorlar ya açık yapıyorlar. Fakat tam antresit rengini bir tek Doğanlar firması yapabiliyor. Onun yanı sıra antik gümüşü de öyle. Hepsinde birinci sınıf zahmak malzeme kullanılmaktadır. Çünkü bazı firmalar ham maddesini ikinci sınıf kullanıyor. O yüzden de belli bir zaman sonra kopma yapıyor. Fakat Doğanlar'da bunlarda hiçbir şekilde öyle bir ihtimal yoktur. Hangi kapağa ne uyar? Hani o biraz zevke kalmış ama açıkçası modern bir mutfağınız varsa bu Tekno serisini çok beğeniyorum. Krom rengi ve süper saten renklerini. Ayrıca antresit rengi de beyaz kapağın üstünde inanılmaz duruyor. Çok güzel patlatıyor kendini ve çok güzel görünüyor. Siyah da bu şekilde. Eğer biraz daha eskitme ağırlıklı bir eviniz varsa, daha klasik tarzda bir eviniz varsa Gusto modeli gerçekten çok güzeldir. Onun yanı sıra tabii bu Tekno'nun Olifka deseni yani antik deseni de gerçekten çok güzel durur. Onun yanı sıra böyle bronz kaplaması da vardır. Bu da gerçekten çok iyidir. Bu arada bu yanda gördüğünüz ürünlerde yine hem Doğanlar hem Kara'nın porselen kulplarıdır. Bunlar da tek tek elle çiziliyor ve hiçbir şekilde çıkma yapmıyor. Hani porselen istiyorsanız porselen kulplarda da gerçekten bunlar bir numara. Hani ben jiletle falan kazıyorum, jiletle bile çıkmıyor. Diğerleri gibi bir anda solma şey yapmıyor. Hani evinizde kullanmak istiyorsanız bu ürünler de gerçekten çok başarılı. Dediğim gibi yani kulp alacaksanız bence modeline ve kalitesine iyi bakarak alın. Hani fiyatta da bakın ama yani fiyat bence ikinci planda. Çünkü bir kere alınacak şeyler bunlar ve tüm evin havasını, mutfağın, kapakların havasını değiştiren ürünler. Sonradan değiştirmesi de çok zor olan ürünler. Hani bu ürünlerin tabii fiyatları biraz daha diğerlerine göre yüksek gelebilir size ama yani ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani ucuza mal alacak kadar kimse zengin değil bence. O yüzden bu ürünleri alın ve yıllarca sonsuz bir şekilde kullanın derim. Ama tabii karar size kalmış. Doğanların bütün kulp modelleri, kapı kolu modellerinde olduğu gibi en uygun fiyatlarla hırdavatfırsatı.com online satış sitemizde bulabilirsiniz. Ve en kısa zamanda evinize takabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.